pom qaib noj qe yuav ua li cas. Yog leej twg mloog txog no lawm kom tiv tam rau kuv yuav muaj lus teb rau nej. Hais txog tus poj qaib noj qe no peb sawv daws yeej ntsib tib yam nkaus yom. Tus poj qaib noj qe no mas hais txog cov qe nws nteg kiag no mas nws noj lawm yom. Tsis tas li ntawd xwb tej thaum cov qe tsis yog nws nteg yog lwm tus nteg los nws yeej xav maj noj tib yam nkaus no yom. Kuv los qhia vib thi txog hais tias yuav ua li cas tus poj qaib thiaj tsis noj qe no yom. Vib thi ib yog hais tias koj tus poj qaib noj qe no ces koj rho tus poj qaib ib sab plaub, cov plaub kooj tis no yom, coj los ntsaws rau nws lub qhov ntswg thiab muab nws tus kaus txiav, kom nws tus kaus txhob muaj qhov ntse ntse no yom, kom sij hawm nws mus txog cov qe kom lub qe txhob tawg no yom. Thiab nws yuav rau nws tus kaus rhiab ces nws yuav tsis noj qe. Hais tias nws tseem noj qe thiab lauj no ces vib thi ob ces muab cov qe poj qaib puag tsis dhau es cov qe qauj no yom, muab cov qe qauj rau nws noj no yom, nws noj qe qauj tsw tsw thiab lwj ces muab qe qauj rau nws noj ces tej zaum nws kuj tsis noj thiab. Tiam sis yog hais tias nws yuav noj thiab nws tseem noj ntxiv thiab no ces vib thi peb no yom, ces yog muab roj rau qaib haus no yom. Yog hais tias nej tus poj qaib noj qe ua li cas yeej noj ces nej muab roj, cov roj yuav tom tab laj rau tus poj qaib haus nkaus lub plhaub qe, tus poj qaib muab thos cov qe nqus tas ces nej muab roj hliv rau hauv lub qe ces nej muab rau tus poj qaib haus na. Tiam sis tus poj qaib haus roj ntawd ces yuav rau tus poj qaib nws lawv plab, lossis nws tus poj qaib yuav ntsoov tau ob peb hnub na yom. Lub vib thi no kuj siv tau phom kawg thiab os. Lub vib thi no mas kuv kuj kheev siv na ua rau poj qaib kuj tsis noj qe thiab. Muaj ib txhia phooj ywg lawv kuj muab qe hloov tus poj qaib lub qe thaum tus poj qaib nteg yom. Tus poj qaib nteg kiag ces lawv khaws nkaus ces lawv muab lub qe yas coj los hloov na, kom hais tias nws xav tias lub qe ntawd yog nws nteg nws muab lub qe ntawd noj no yom. Ces nws yuav noj tsis tau lub qe yas ntawd ua ob peb zaug ces nws yuav tsis noj lawm no. Tiam sis mas peb yuav tsis muaj sij hawm npaum li ntawd mus hloov tus poj qaib cov qe no yom. Peb yuav tsis muaj sij hawm mus tos tus poj qaib nteg kiag qe khaws nkaus muab lub qe yas hloov kiag. Lub vib thi hloov qe no mas kuv kuj tsis tau siv, tiam sis muaj phooj ywg hais tias lub vib thi no kuj tau phom zoo kawg thiab no. Tiam sis mas lub vib thi no ces yus xav xav ves las yus tsis muaj ves las mus zov tus poj qaib nteg qe es muab lub qe yas los hloov na. Txawm tias tsam nws ho noj tsis tau lub qe yas ces nws ho mus noj lwm tus poj qaib lub qe no yom. Tiam sis ho yog hais tias cov phooj ywg nej muaj tus poj qaib noj qe siv peb lub tswv yim kuv tau qhia no tsis tau phom no ces lub tswv yim plaub ces muab qe yas los hloov tus poj qaib noj qe cov qe no na, es muab nws lub qe rau lwm tus puag. Tiam sis kuv ntseeg hais tias peb sawv daws yuav tsis muaj lub ves las mus zov tus poj qaib nteg qe khaws nws lub qe mus rau lwm tus puag na. Txawm tias muab rau lwm tus puag los tsam nws mus noj lwm tus lub qe no yom. Yog hais tias muab qe yas mus hloov nws lub nws tseem mus noj lwm tus lub qe lawm thiab no ces kuv yuav tsis yug na yom, kuv tsis paub ntawm nej tab sis mas tus poj qaib noj qe yus ua li cas nws pheej noj no ces ntawm kuv ces kuv yuav tsis yug os, tsis paub tias ntawm nej ib txhia xwb rau qhov tias yus xav ves las pub nws thiab yus pub lwm tus, lwm tus nteg qe nws tseem muab lwm tus poj qaib cov qe noj thiab no ces tus poj qaib no ces tseem hais tias yog poj qaib zoo los kuv yuav tsis yug yom. Tsis paub hais tias ntawm nej tab sis mas ntawm kuv neb nam hais tias tsis zoo yug tus poj qaib zoo no ces yeej kawg muab rau riam thiab lauj kaub ua hauj lwm xwb yom, tus poj qaib no yom. Qhov tias yus yug nws los nws ua tsis tau me nyuam rau yus thiab nws tseem muab lwm tus poj qaib lub qe noj thiab lwm tus poj qaib cov qe yuav xiav pov tseg thiab no na yom. Txawm hais tias yog tus poj qaib zoo no los kuv yuav neb nam rau nej hais tias tsis yug zoo dua yom. Ntawm kuv ces cov poj qaib noj qe yuav siv cov vib thi li kuv qhia tas los no yog tias nws tseem noj thiab no ces ntawm kuv ces kuv yuav tsis yug na yom. Kuj tsis paub ntawm nej thiab tab sis mas kuv neb nam hais tias tus poj qaib no ces yeej tsis zoo yug na, rau qhov tias nws noj nws cov qe thiab nws noj lwm tus cov qe lawm no ces nws yuav ua tsis tau me nyuam rau yus thiab lwm tus poj qaib los cov qe nws tseem noj nws tseem ua, lwm tus poj qaib los tseem ua tsis tau me nyuam rau yus thiab na yom. Ces yus xiam ves las thiab xiam cov qhov pub nws ces neb nam hais tias yog tseem noj thiab ces tsis tas yug los yeej tau kawg, txawm tias nws yog poj qaib zoo los yog tias nws noj qe ces tsis yug los zoo dua yom. Ua tsaug rau nej sawv daws, qhov nej sawv daws pab txhawb nqa sis pab tiv tam kuv thiab. Yog hais tias tus phooj ywg twg xav paub saib nplais tawg qaib lossis xav paub saib tus qaib twg no ces kuj xam maj noog kuv tau na yom. Kuv los kuj tsis tau paub ntau npaum li cas, tab sis mas yog hais tias nej noog tuaj kuv lawm no ces qhov kuv paub ces kuv yuav qhia nej kom paub ib yam kuv thiab. Yog leej twg nyiam qaib sib ncaws no los kuj noog rau kuv tau yom, kuv kuj muaj ob peb tug qaib sib ncaws thiab na.